Mua manami do inanami adorang sutabuka parminggota parjulu mahita martangyan kita di bagasar rohatabe. Amin. Mari di mahita nomor 125 ayat 1 ayat 3. Hiti-hiti guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia, na tumo palangit, doho tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion rap doho na pinanggido ni rohana, alay na miad rodi sa liring na do, namang mulahon, lomo ni rohani di bata. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita ali Tuhan di bata perguguna suatu dusan amanami saliring-liring na asini rohamdo na mga ramuti hamis yan na salaun rasi rasa nuay jala asini rohamdo na mga lehub barita na uli gabi hanguluan nami saya si maroham sa ibuhay marohan nami jala lehot todim na badiay asa waktu si hamis sudi panugnugum do pambahinamu na balgay payan mahatam di bagasa rohan nami asa mardame jala sonak kami dalam ibaru rohan nami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita nomor 561 ayat 112.
Tabigima pati ni dibata, pati palimahon satu pati pasapuluhon. Pati palimahon, iko pasangapom mo donatorasmu asa martuaho, dalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jahuba di Batam diho. Pati paunopon, unak ko mamuno, pati papituhon, unak ko mangalakop, pati pawaluhon, unak ko manako, pati pasiyahon, unang hoolo makatidakon hata na sa tutu maradoho dunga jolma. Pati na pasapuluhon, dang jadi halyangan ni roham bagas nilonganmu, dang jadi halyangan ni roham dunga saripe nilonganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang luguna, manang hodada, manang diape ugasan nilonganmu. Bihado padut ni dibata taringat tupati na sapului odo. Ahudu Jahuba di Batam ninna di Batata pargugun na suatu dosan jala parimas jadi siluduhon do dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi suduk paupaton rodi suduk papituhon pinopar ni akan na suguroha diau alai asido rohako di akan na maribu-ribu akan na marholong ni roha diau naso mga laosi pateki ido sahakna rak manginugugum mahita tutuhan di Bata. Ali Tuhan di Bata, say pargugui mahami, mangulahon na hombar tupati mi. Amen. Mari dihita nomor 420. Aku iman godang di rasakon, say jakot dohota, say jakot Sata nagudangi tujulo ni dibata martang yang mahita ali Tuhan dibata pargugun na suatu dusan para siroha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami halak pardusa na dangulon ro tujulo ni habang sahabadiaun mi manopoti dalam mengangguk dosa nami masay jujut huarsay kami ho marhite pikiran do hata do pambahenan nami narway dang huwa olong hami ho siya nasa rohan nami do nasa ate-ate nami
doho nasa to dinami, doho nasa gugunami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubain hami. Dibahani tamado kami rimasanmu, jala uhumamu kami, tuhamatia sa liling-nililing naing. Alay na mapurus mahamin waing tuasi ni roham na gudangi, mangidu siya nasa rohan nami, hasisan nidu sa nami sa luhuna. Sa yurupi mahami, paubaho rohan nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Sa ipangu baga taringot tu hasisan nidu satta. Sa tau kudoho hutadikon ho, alay papungpungok ho, ho muse markite-hite akka asi ni roha gudang. Tagan ni parpiar-piar ni muruku, utabuniho bohiku sa token maradopon ho. Alay marhite-hite dengan basa sa liling-nililing na asyaku ho. Ninna jahuba si balua ho. Hasa nga po manilibatana ng ijang. Amen. Amen. Marede hita musa nomor 240 ayat 2 tambah 5. Tabigi mahata ni dibata turpuk di hari Minggu imana tersurat di Yakobus 5 ayat 1 onom tadahama mar soring-soring. Ihamu akan namura tumatangis mahamu jala mangangguhi managam haporsuon nanang songgop tuhamu. Nang ta sihod do sere dohok perak muna jala sitidangi do pakamudo tasiki namang gagat tu sibuk muna songon api di papungu-pungu hamudo arta di akka ari na parpudi. Tarlobi do pargalo buso muna di tanoon di pamukmuk kamu diri muna di ari pamotongan. Ido saat na martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau piausa. Amen. Mari di mapa ina para di Jumat.
Ayat di Mahita nomor 421 ayat 2 dohot ayat 3. Yesus di ruangmu roh hadir anang dihon ai di seahon du diri nai Tidak ko mahaporsiyaw tay, songon nahina tidak ko nidungata, saha porsiyaw di sadok portibion, rak mahitamadok, au porsiya di dibata Jehovah, ido ama parguguno suatu dosan, na temo palangit doho tano, au porsiya di Yesus Kristus, anak di dibata Jehovah na sasadai, iman na tibubuhon ni si Maria, na gabi-gabia seton di Purwadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpadan lo ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru udung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundu tu siam ni libata Jehovah amanai parguguna suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon manghumi halak na mangulu doot na mate. Au porsia di ton di Purwadia dala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dia sandi dosa doho dia hatain na mandok mulak mangulu soho daging ni halak nang mate doho tianguluan na sorasuda amen. Tabigi matiting di huriata. Tapi gema titing di huriata di bagasa minggon na masa doho dan yang masa. Shalom. Selamat hari Minggu ma tu sudi ruas na marpungu sa darion. Tarlububi ma tu ruas na baru mar Minggu di gerejaon. Kami parhalado dohot ruas pasahaton selamat datang. Jala tu ruas na marulang tahun di hari hatutubu dohot parsaripeon mulai hari Minggu sadarion tanggal 15 sahatu tanggal 21 November tahun 2020 kami parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun Tuhan Yesus memberkati.
titing na perjolo guar minggu 27 dung Trinitatis na paduahon topik minggu patuluson hadumaon manang mewujudkan kesejahteraan bersama na patuluhon kebaktian minggu online danak sekolah minggu di hari minggu sadarion di patupa huriata do kebaktian online tusude danak sekolah minggu marhite channel YouTube tu saluhut na toras ni akka yanakon ni sekolah minggu asa tasosoi ma nasida madohoti kebaktiani laos tasosoi musema yanakota asarade laho pasahaton pelian natuhuria marhite situawik manang dipasahat tu guru sekolah minggu udutusi sude akka kuis na pinasahat ni akka guru sekolah minggu asa tatongosom ma tu guru sekolah minggu napa opaton makatidakon haporseon khusus di hari minggu sadarion di patupa huriata do pakobasion khusus makatidakon haporseon tu sahalak yanakon ni huriata ima si Hans Octavianus Sidabutar anak ni Amata Kamen Sidabutar tubuh ni Inata Rusma Borusitinjak sian Jalan Dodik komplek kantor perpajakan sian Wek Tolu pakobasioni di patupa di parmingguon manogot pukul 8:30 nasugot pabohalion tu calon situa pinabotohom ma tu sudi calon situa ni huriata asa Roma madohoti pabohalion taringon tu tohonan hasituaon HKBP ima di hari Rabu tanggal 10 November tahun 2020 maringanan di Bilut Parhobasan masuk pukul 10 siawib napaonopon Natal danak sekolah minggu di hari Sabtu dohot minggu tanggal 10 sia dohot tanggal 20 Desember tahun 2020 saut do di patupa huriata pakobasion Natal tu sude danak sekolah minggu naung mendaftar tu pangajari sahat tu tanggal 2 November tahun 2020 nasalpu marhite titingon pinabotohom ma tuakan natoras ni danak sekolah minggu na perjolo Natal ni sekolah minggu di patupa 2 borngin sesi pertama dohot sesi paduahon aka guar-guarna diatur guru sekolah minggu ma na paduahon aka liturgi di jalon natoras ma tu guru sekolah minggu na patuluhon liturgi Natal virtual tongma di jalo sian guru sekolah minggu dungi di patupa ma liturgi di ganuk bagas ni danak sekolah minggu jala ditongos ma video na tu guru sekolah minggu asa diupload tu YouTube HKBP Pagarnauli ima nagabe Natal online anak ni sekolah minggu korong sada napa pituhon pembinaan akhir katekisasi di hari Minggu na nengro tanggal 22 November tahun 2020 di patupa huriata do pembinaan akhir tu sude peserta katekisasi perguru malua tahun 2010 sia dohot 2020 rumangna imasian sudut psikologi sinodang ni tema mengenal kemampuan diri manang bakat menuntun arah pendidikan lanjutan dengan pembicara Bapak Laksana Lumbantowing MPSI dosen Universitas HKBP Nomensen sian ruas W4 tusude natoras ni perguru malua asa tasosoi anakotai madohoti pembinaani asalam matoras nasida diaka parbinotoan napawaluhon makatindakon haporseaon perguru malua saud do di patupa ni huriata pakobasion makatindakon haporseaon tu aka perguru katekisasi tahun angkatan 2010 sia dohot 2020 ima di hari Minggu Advent Perjolo tanggal 29 November tahun 2020 boho di Minggu Arian Hobartusi tusude perguru katekisasi da perjolo ujian lisan
dilaksanakan tanggal 21 November tahun 2020 tepat pukul 10.05 WIB manang pukul 3 sore. Napaduahon ibadah pelepasan dilaksanakan tanggal 20 November tahun 2020. Titik napasiyahon Pesta Gotilon HKBP Pagaran Nauli. Pabar tu program ni Huriata di Patupa Huriata do Pakobasion Pesta Gotilon ima di hari Minggu tanggal 6 Desember tahun 2020 di Sude kebaktian pagi siang dohot sore. Ulauni di Patupa songon dalatta mandok maulate tu debata siala pangaramotion dohot panugunugon na di ngoluta di bagasan sa taonon. Laos dalatta may pasahaton pelian patumanan na niula. Rumangna ima marhite na masagi aka amplop na pinasahat ni Huria tuganup ruas marhite sitiwawik taulahon may dibagasan olop-olop. Napasapuluon bantuan Pemko Medan. Di Jalo Huriata do bantuan sian pemerintah Kota Medan godang na 50 juta rupiah melalui transfer to rekening HKBP Pagaron Nauli. Maulay ate ma dipasahat Huriata tu pemerintah Kota Medan naong manarihon aka rumah ibadah na adong di Kota Medanon. Napasapul sadahon namodding. Na di hari Selasa tanggal 10 November 2020 nung ngajungolo marujung ngolo ni Inata Roslina Borusi Majuntak manang opo ni si Elis. Tutup umur kurang lebih 73 tahun, sian jalan amal luhur Gang Semar wik opat. Maninggalhon dua dana boru jalanunga di suaton di TPU Simalingkar B Medan na di hari Kamis tanggal 12 Medan tanggal 12 November tahun 2020. Sayang giat ma tibu diapun itu hatta keluarga na nitinggal hossa. Napa 10 tahun si buanon di bagasan Tangyang ima amata El Sitinjak sian wi onom opname di rumah sakit. Titing tambahan na paduahon na marsahe si buanon di dalam Tangyang ima B si hotang manang opo karinadoli sian wek pitu pemulihan di rumah. Titing tambahan na sorang. Nah di hari Kamis tanggal 12 bulan 10 sada tahun 2021 sorang boruni amata ima Edgar Sitompul boru ambarita jala sehat doda danagi suang songoni nang natorasna saya tuhat nama masu-masu songon titing kewangan boima tabereng di bagasan tulisan nong adong tangan tabe jala habi mangido tuhita sudi ganup ruas molo adong nasalah ketik manang nalupa hami manuraton boido di pasahat tu situana masing-masing manang langsung tu bili parhobasan asa tapadinggan muse tu minggu naro butima titing di minggu tasaderon. Shalom. Mari di Mahita nomor 750 ayat sada do seterusnya hut papungupiliap sada a dohut sada b. Di si bulan
debata na sumurung sian salu naroha ima mangaramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita salukna. Ama kadong na nolongan tabigima hatan nauli hatan ni debata nagabi ujahat di nguluta di mingguta sedarion natar surat di Jeremia 20 sia ayat sada sakro di ayat pitu. Jeremia 20 sia ayat sada sakro di ayat pitu songonom madidok di sita payutiut mak oddo hatani surat natinongos ni panurirang Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi ni situ akan terbuangi dohot tu akka malim dohot tu akka panurirang dohot tu sabdok bangsoi akan ang binuakon ni si Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babil dung terbuan Raja Jekoya dohot jolmana rodi akan na pinakias akka iduk ni si Juda dohot Jerusalem dohot akka padehau dohot padibu si sian Jerusalem nati nongos natu Babil marhiti sian si Eliasa anak ni si Sapan dohot si Gemaria anak ni si Hilkia nasinuru ni si Sedekia raja sian Juda tu si Nebukadnesar raja sian Babil ninna do songono dohata ni Jehovah Zebaot debatani Israel tu saluhut naung terbuang akan nahubakon sian Jerusalem tu Babil paulihamu akka bagas laos inganihamu jala pukahamu akka porlak laos panganhamu parbuena buat hamu maparupuan bahe jolmamu asa tumubuhon anak dohot buru hamu paurohon hamu anak muna jala buruhon hamu buru muna asa tumubuhon anak dohot buru nasida asa sopar hamu disi jala unang moru bilangan muna rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habungam muna nahubaheni jala tangyakon hamu nasida tu Jehovah ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dotamu ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dotamu ola ni masakna amo kadong nainalongan bagasan Kristus Yesus Tuhatai dingulu ni panurirang Jeremia ima kondisi ni bangsa Israel nabuduhonon dalam keadaan bencana nasional ala muncul kerajaan kuat ima kerajaan Neo Babil muncul kerajaan kuat ima kerajaan Neo Babil secara strategis amanginang ia letak ni Israel memang di tengah-tengah di portibiut di daun arong madokon jalebui masuk turoha Puasa pola hala Israel dipilih di bata, ala memang secara strategis di tengah-tengah do, di tengah-tengah di glubi, bangsa Israel. Jala molo nek tua pri kape jonok do sini, melalui Mesir, nek tua Eropa pe jonok do sini, melalui tua ke Asia pe negara-negara Timur Tengah jonok do sini. Asal di situ nagabi pemulusannya ke bangsa-bangsa nasing. Idolana gabi jujut akka bangso-bangso negara kuat saya menjajah hala Israel tongot di masa Jeremia manginang kosa situ pakilalan di nasida bencana nasional nagabi mapakoro tungulu ni kerajaan tungulu nyaka imam-imam tungulu nyaka ngulu secara pribadi bahkan tungulu keagamaan spiritualitas ni hala Israel alan ido di situasi songoni amanginang gabetari dama gobaran ni buku Jeremion ima taringot tu perasaan ni si Jeremia dituliskan melalui puisi di dalam buku ini bagaimana Yeremia menghadapi situasi yang sangat pahit untuk bangsanya sendiri bahkan dirinya sendiri sebagai nabi dia tuliskan di sini melalui puisi imana berjulu napa dua di buku Jeremion amanginang digobar jala di patorang do dison bagaimana isi hati Allah perasaan Allah kepada umat Israel yang terpuruk itu yang dijajah itu ainak pe dijajah hala Israel amanang dibuang hala Babil memang alani dosana do jala alani dosana do umbanna terbuang bangsa Israel alai anggo dibuang pe halaki uhum ni debata
asa Tuhan ganom mangaleon pangajarion mulai sian akka kitab nabi-nabi panurirang sering taber tajaha di si uhum ni debata tu bangsa Israel uhum ni Jehovah tu bangsa Israel picak-picang ni Jehovah tu bangsa Israel asa molo dipicang debata pe Israel di uhum debata mangaleon pangajarion pe Allah mengajari umat Israel secara disiplin, dan itulah gambaran Allah di dalam perjanjian lama. Allah Bapa kita, Allah yang mengajari, mendisiplinkan umat supaya umat itu menjadi aktif bukan pasif, tetapi umat yang tahan menghadapi tantangan dan siap di dalam imannya. Itulah Allah yang kita kenal, Allah Bapa. Bagaimana kasih Allah Bapa kepada anaknya adalah Bapa yang mendidik, yang merangkul anaknya, memajukan anaknya menjadi anak-anak yang bermoral, berkarakter, berkualitas. Itulah jalan cerita di dalam kitab nabi-nabi yang kita lihat di dalam Alkitab. Alani molo di uhum penasida manginang duksa nasida diturbuk tahun ima di pembuangan Babel. Ala di pembuangan Babel amanginang adong tulu tahap dibuat lagi si Jerusalem ditaruhum matu Babel. Na parjolo tarida diturbuk tai ima di ayat 2 tawarohama manginang dung terbuan Raja Jekoya dohot colmana rodi akka pinakias akka iduk ni Juda do Jerusalem do akka padehau do padibu sisian Jerusalem. Jadi strategi ni halak Babel na parjolo dicopot dibuang tu Babel ima akka pejabat akka raja akka padde do akka imam diangkut termasuk ma di kitab Daniel natarguari iciro tahe si Daniel si Sadrak, Mesak, dohot Abednego, halak napistar dibuang mo tu Babel. Dung dibuang tu Babel kuroa adong do piga halak Israel saat ibana tu Babel haporsonne dibuat ibana do. Dimanapun dia berada, spiritualitasnya, imannya, karakternya tetap murni. Itulah ciri khas beberapa orang bangsa Israel yang terbuang. Alai jojot do tong akazolma di dia ingananna dipengaruhi oleh tempatnya. Lapatanna di si molodong perumpamaan di mana ada bumi dipijak, di situ ada langit dijunjung. Ini adalah dalam konteks budaya, tetapi dalam konteks karakter dan iman ini tidak berlaku. Karena banyak orang pergi merantau contoh ke Batam. Para pemuda gabi kurang sega di Batam. Aladang dibuat haporsonne itu Batam, aladang dibuat pu dan inatorasna, pu dan nang diguruhon di guru sekolah minggu, pu dan nang diguruhon di jamita do, pu dan nang diatur tiki permelua dang dibuat ibana tu Batam. Ujungnya sih kami mana Batam do di daerah-daerah nasing. Songoni masih Sadrak Mesak do Abednego. Mereka adalah orang pandai, tetapi mereka membawa imannya, membawa karakternya, membawa skillnya di Babel sehingga menjadi orang yang sukses di Babel. Termasuk Esther, Molotawer di kitab Esther, perempuan Yahudi yang memperjuangkan bagaimana negaranya. Hamuk kadong nai nolongan. Gabi gudang do halak napistar habe diangkut tu Yerusalem. Tu Babel, si Yerusalem. Diangkut malaki halayang go haporsion na hot do dibuan nasida. Jala bertahan manasida di Babel. Ya Babel ima Irak nungai. Bertahan manasida di si dibuat di batana, dihaporsia terus nampi situasi mereka status adalah orang budak atau tawanan perang. Dia tidak memiliki kemerdekaan. Adong dozolma di si naso nyaman, terganggu batinna, terganggu psikologina. Ay gudang dohalakina sukses mamora di Babel, alay anggo psikologina dang nyaman, dang sejahtera pakilalanna. Alay adong do nami pertahankan kesejahteraan na fisikna gawe tetap nasida walaupun di situasi daerah buangan mereka tetap menjadi berkualitas, imannya ditunjukkan, karakternya ditunjukkan. Akhirnya liling malaki di Babel manang Irak nungaeng ido alana amanginang kemungkinan arong madokon ia halak majus narosian Babel nama mereng Tuhan Yesus di dia rubitang na mamereng letak ni si pedue ninna halak Yahudi na di Babel do ninna halak Yahudi na di Babel do narotu si moroirokon orang majus itu adalah
orang Yahudi yang tinggal di Babel, yang bertahun-tahun, yang mempertahankan iman dan kepercayaannya, pengharapan Mesias, yang selalu ingat apa yang diajarkan dan dididik oleh Tuhan. Hama kadong nenalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai dungi gabi di surat si Yeremia ma ima dimulai ayat opati di surat si Yeremia ma surat tu halak Babel akan terbuang di halak Babel. Iya suraton mangaliw panugun-ugun. Wama status ni halak Babel, halak Israel na di Babel nagabe dang nyaman secara batin, secara psikologi, dang nyaman na sida maringanan di si. Nah tapi marmora laki di si, alay dang nyaman nguluni na sida. Alaso nyaman nguluni na sida, segudang duna tertekan jiwa, tertekan batin. Ujungna amanginang Roma si Yeremia merhite suara nasir di bata dung dipak kulingi di batas Yeremia manidok di si di ayat 5 tabarhama di ayat 5. Pauli hamu akka bagas laos ingani hamu jalapukka hamu akka porlak laos pangan hamu perbuena. Terkadang hidup kita dikontekskan dalam kehidupan di Babel. Status kita adalah status yang tidak jelas, bahkan kita tidak merdeka menghadapi sesuatu hal yang sangat terpuruk di dalam kehidupan kita. Tetapi Tuhan mau kita terlalu aktif. Pauli hamu akka bagas. Lakukan hari ini juga. Walaupun kita diperhadapkan dengan situasi masa lampau yang sangat pahit dan berat, dan juga situasi masa kini yang sangat pahit dan berat, baik karena dampak COVID, baik karena dampak ekonomi, atau yang lain segala pergumulan hidup kita, ahamidokon pauliamu ada kepekaan kita, keaktifan kita. Itulah yang Tuhan inginkan. Tuhan tidak mau manusia itu pasif. Walaupun manusia itu sudah tidak bisa berdiri lagi, tetapi Tuhan ingin manusia itu tetap aktif. Lakukan apa saja. Molong nuk pedang ngamadew hita, daktar bek kita be jong-jong usaha jong-jong. Laos juga ni Tuhan. Itulah Tuhan menginginkan kita. Sekalipun kita jatuh, tidak mampu bangkit, tetapi Tuhan ingin kita aktif supaya ingin berusaha bangkit dan percaya Tuhan akan menolong kita. Alani hama kadongan na nolongan. Di rohani di bata marhite panureon Yeremia naing do Tuhani manopahita nagabejol maaktif bukan pasif. Molo tabereng di pasal 10 di kitab Yeremia manginang pasal 10 di kitab Yeremia di patorang do disi perumpamaan tentang tukang periuk. Bodo diubah di bata bagaimana caranya seorang tukang periuk dari tanah liat membuat bentuk periuk gabe songon lomoni rohanina tukang periuki sitopa hudoni manang dibape bentuk lonjong bentuk bulat lomona dusi membentuk anggo debata amang inang nabudu debata menyulap akahita zolmaon menyulap pita na murah-murah na instan nabudi alahi tanang merdeka be. Tidak bebas gabi ol bahita gabi manusia pasif alani hama karong na nalongan molarok suku-suku sipata ay badong parlado nami ay molarong na bunuh diri nasumiyad do debata disi nasumiyad do tot dini debata disi ninna jilapatan na manginang disi berarti kemungkinan molo tohodu mana debata berarti disulap mana sonna di remote contoh tikina yang bunuh diri mana terserah nama yang remoti dipiciti mana ujung gedang jari bunuh diri baru orang medokon bahasa gudang kapar jahat di Burtiun bahasa gudang kapa panakko ana sorong do debata nungai bahasa sipata songoni hita la kristinon beribadah hita terganggu ana sorong ko debata nungai adang bu nungai itur dia debata angkui na budung di remote alai dak songoni cara ni debata mendidik kita dak songoni cara ni debata mendidik kita mangina naurok kun nakaning debata nama bek kita membentuk kita menjadi karakter ay molo dito pa piyahon ikonanong aksi ikonanong keaktifan ay molo gabi jolma songon boneka do hita manginak songon robot berarti kita hanya dikendalikan oleh si pemegang remote
Alai anggota hatai dia mendidik keras umat Israel doti tapi nunganga mengenal. Molo dipicang Jehovah hala Israel itu adalah dalam rangka proses pengajaran, disiplin, pendidikan bagi mereka. Itu tujuan di debata manginang. Molo dium debata hala Israel nang dihita di konteks perhuriota manginang. Molo masa pe picang-picang merhiti huria ikon ngotot tado. Ia jol manahona ruhut permahanion do pamecangon ini adalah dalam konteks pendisiplinan imana berjolo. Asa adong huria na disiplin secara moral. Napa dua hon? Molo tupe dipicang akar ruas na hon RPP itu bukanlah bura atau kutu, tetapi itu dalam rangka membentuk dia, mengajari dia di dalam konteks dalam rangka holong kasih. Jadi sutungarok kita manginang maburai zolma ruas ni huria molo na dititikon di RPP. Isi marwah kita. Harus kita na sumber dosa, so na didokon di Tuhan Yesus. Isi siak kamu siak tonga muna, na sumber dosa. Leparo kamu ma batuon tu boru-boru nyon. Alai si sujud do si patah dihita ketertinggalan pemikiran-pemikiran di tonga-tonga ni ruas ni HKP. Oh lo do si patah molo na hona RPP sahala ruas ni uria dibursikon. Jala di pemikiran ya kazolma molo na di RPP jolma dang bumi margereja. Hapi wala dungru margereja isiru so sebotong makon promosi do margereja. Justru akan jolma songnot do tugi honon margereja dungi mula menong tuhuria. Itu konteks RPP. Ada si jujur do biak kazolma dia ka konteks na asing terdibereng go dibursikon nakka jolma na hona RPP. Asa taingok ma ye molo dewata mamicang akka berdosa bangsa Israel di padang Narubi laho meluruskan jalan mereka pangajariot tunasida marhiti holo nang hita pe manginang dihuriata picang-picang nauli do akka RPP laho paulihod de laho padinggatot de amanginang hama kadong nenolongan na perpudi misi tabereng di ayat na perpudi di ayat pitu di dok madisi riko ti hamuhut hasonangan ni huta habungan muna nahu bahini jala tangya kon hamu nasida tu jahuba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohotam bahasa Indonesia dok terjemahan Alkitab usahakanlah kesejahteraan kota di mana engkau aku buang ima tonani di bata marhiti Jeremia tu hala Israel na di Babil. Usahakanlah kesejahteraan kota imana berjulu diat pitu. Baru napa dua hon berdoalah untuk kota tersebut. Ada dua hata kunci di ayaton mengusahakan dan berdoa. Mengusahakan dan berdoa. Ala hakka sepertangian ikon na berusaha dong. Akka halak na berusaha ikut sepertangian dong. Imana yang donon na diet pitu emang ina. Rikoti hamu huhut hasonangan huta habungan muna naweni. Jala tanya kok kamu nasi detu jauh batangnya kon nari maksud disod dua syafaat. Berdua syafaat untuk negara, berdua syafaat untuk sekitar kita. Manangnya kon mulai dok kon namanginang dua syafaat. Ima manangnya kon nasudirita. Idu dua syafaat. Tangyang pangodianon ala syafaat lapatan na disi melindungi. Makanya lebih jelas ibana di hata batak pangondianon melindungi. Jemolo didokon dua syafaat martangi yang ngau lahu melindungi akka halakan. Halakan do neng sitangnya kono kudang diriku idu dua syafaat. Hadu hita berdua syafaat nuang mang na disebuta mananya kon halak. Dang diriku hutangnya kon halakan hutangnya kon. Lima dua syafaat tolak kita lo manangakon halakan batolak dorah buki budu hita manangakon akka pemerintah budu hita manangakon akka dongan manang tetangga do tak kenasi alai no borat kulala jela pakilanan ni dongan namol diulahon manangakon musuh idora manangakon akka zulma nama basu ni roha tu hita manangakon akka zulma nama ban hacin ni roha hita dang tartolak ni ibana manangakon anggo sosi pardami rohana
ayang ko pardami do ibana, tanya konon na do jolma nama bahan hacir rohana, bahkan nama musuh ibana, bahkan akazolma namar tangiang tu akazolma dang musuhan na bezolma na tanya konon. Ido dua siapa nari rokon nari son namanya. Alani ido mengusahakan kesejahteraan kota. Di situasi ini hala Israel di bangsa Babel na tertekan batin dalam status orang buangan. Tongdo di jauh nasida misi untuk menyebarkan kesejahteraan. Molo tabir ngamanginang di pesalmin 134 orang do disi boharo hala Israel terus mangidihor di bata di tonga-tongan yang ka negeri nasi Mazmur 137 ayat 4 di bata orang do disi. Jadi hidup norokon nakaningani nang pedi buang Babel hala Israel amanginang hoddo ha porsion di nasida. Siadong dotong mempertahankan iman. Ayo do sipata molodok keributan di tonga-tongan Nuria, ale adong do zolma, na tetap bertahan di haporsonna, na tetap paturun kualitas karakternya, dang terikut-ikut. Ido ka zolma, na benar-benar songon halak Babel nakani, bangsa Israel di Babel. Di Pesalmin 137 di do di situasi kondisi habuangan nasida tolak do nasida mangedehon edde di bata di negeri asing menyanyikan nyanyian Tuhan di negeri asing. Jelas love itu berkaitan do tema seding di tahun nungai tahun 2020. Kamu kadong nenolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan tei adong do padohan da julu dungadong masa otonomi daerah rom halak batang madokon masih pature hutan nabi ninna marsi pature tanabi jala adong do lagu ni durung ciptakan gabi mula majolma tuwon apo sugitna lawa paturehon hutan nabi ujungnya gerakan lawa paturehon hutan nabi do tak kenas adong mana mabangun akapengira di hutana mabesubangan di sana anak rato lawa pauduyon hurian di hutana adong do masongoni adong musik kegerakan nasing masih pature hutan nabi hutana ido asal nei di pature alai anggo seliu di Turbuk Tom. Dimanapun engkau berada, usahakanlah kesejahteraan kota. Di mana engkau aku buang? Di hutan halakap honda terbuak ko, ale usaha ma pature hutan nadisi. Ima pejuun tu hala Israel. Di tengah-tengah ni hubungan Babel. Atong mariti amanginang. Tapature ma hita. Tapature ma huriatta. Tapature ma luatta. Ido halak Kristen. Jala tapature ma keluargata. Ikon hita rupature on nari hita. Iko kita rupature keluargata. Muna pola sajo na berjulo. Biasanya mau berbeda karena berkeluarga kan berjulo. Sah majo tu hula-hula kan itu. Berjulo sah majo tu hula-hula. Asaro hula-hula nei ama para mehon. Mulubi unang jo satu sih. Kan itu mulubu hita paturehon nadi hita. Baru namanya misi paduahon sama tu polisi itu tahe itu biasa adong ko sifat persoalan keluarga satu polisi adong ko persoalan nih na bertetangga na di lapo tuak satu polisi adong ko tok persoalan di parada atau satu polisi kamar lapata di semanginan tapature na dihita kita sendiri do paturehon na dihita dang halakan Ibn Noroko namanya dalam konteks mengusahakan kesejahteraan budohon kesejahteraan ragawi do kesejahteraan jiwa ikon sejahtera do hita namar hurion kesejahteraan jiwa kesejahteraan raga ido nanang sihat ta tujulan naram ido alana adong akka diakonia ni huriat hama karong nenalongan mengusahakan kesejahteraan kota ia molo kota di hata junani dirokon politia polis ninna ima molo kota molo huta di polisi yang manginang di suatu daerah manang kota ini adong polisi na jadi buasa muncul hata polisi na adong do polis politia berarti dang tak tersirang polisi dohot politia isi do polision mengamankan polis ima polisi mengamankan kota menjaga kota alai
Molo tu konteks asli na hita mangenang hata polisi manang kotai politik anong hadumanda jeng loko politik ima paturehon polis idu politik paturehon polis paturehon luat marite struktur pemerintahan struktur masyarakat do akan asing idu molo dokon politik jadi molo mulak kita mangenang tuha pata polis kita do polisina masyarakat narong di polisi penghuni ni polisi penghuni ni kotaon ingananon ima polisi na kita ma polisi nih majaga akan nadinggan di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni organisasi ala hita do polisi na kenapa lamar polisi tak molorok perbadayon kita sendiri ma pada mehok kita ido sifat kelemahan yang bata di parhuriau pesatu namar polisi di pardonga tubuh pesat namar polisi unak pola hita do polisi nih hita do nama jaga inganani laho mengusahakan kesejahteraan jiwa kesejahteraan raga dohot laho berkat pasu-pasu tuaka na humadia ama kadongan nahi naolongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai asa dijudu hita manginang laho gabe parsidohot laho mengusahakan kota di dia pihita marenganan bodoh honon 3% meruas ni HKBP di kota Medanon mungkin godang lapatanna ruas ni HKBP terpanggil di kota Medan mengusahakan kesejahteraan kota termasuk masalah dia manginang hal-hal terkecil pe koparsidor do ita patorana kana dingkan biga manuang ruas ni ria HKBP di kota Medan parenggerengge contoh partiga-tiga dipajak parsido hoddo hita laho mengusahakan kesejahteraan kota merawat kota manang nama renggerengge perbeja lah tiga-tiga hita di kota Medanon ale parsido hita laho membuang sampah aka sembarangan contoh hal-hal terkecil yang kita lakukan ido kelibatan taman na parpudi nang donok ka manginang na parpudi nang donok molo konteks kota nakaning tahatai daerah sonar tahatai konteks huria na parpudi nang donok ko molo dang buhi ta parsido hot lao paulihon huriatta paling tidak unang parsido tita lao manigai molo dang buhi ta parsido hot pauliulihon huriatta baik di dalam keaktifan kita atau dengan cara lain paling tidak unang gabe dohot kita laho manigai ini harus kita perlu ingatkan bahasa rok kosongnya manginang karena ini adalah situasi yang membuat lebih nyaman lagi memang lastor hakku mengidahuri hagai bagaran ulio ordo pe pengalaman aku dung merhuri au ordo pe akka parhaledo nadipi tenang marsermon ibahami akabat kita ala akka parhaledo ta kasituata labok-labok go tak polar akka pembang nang akka ruas pe hubereng di son termasuk do akka ruas na burju jala dia akka gerakan-gerakan nasi ale nang pe amanginang duku bereng ha burjut tadi son do akka bohado hita na marhurion ale pangiduan nami so parhaledo marhite hatan itu hatta semakin meningkatlah pelayanan kita, semakin berkualitaslah karakter kita, semakin terbangunlah. Ayo jodoh amanginang sifata akadongan dia kahuriana asing amanginang. Dang adok taruni mana, ale do manigai. Lapatan na di semanginang salina Eropa. Bila kita tidak mampu, manang di dia petahoi, manang di daerah, manang di negara, manang di huria, manang di organisasi nasi. Molodang boy au paulihon paling tidak unang doho tama manegay tayo may mangan salina rokon molodang boy au paturehon doho paulihon sa organisasi manang sa huria paling tidak unang doho tama manegay saya dipasuk tuata ma kita salutna amin martanyang lihat ma Tuhan di padongan muli hami di hatam sadarion untuk mencargasi itu di nami asa tutuk kami Tuhan maka ulun hatam parsidohot kami lao pauliulihon lao padinggaton lao padamihon
di dia peinganan nami, paturehon nong adong dihami, paturehon keluarga nami, marite na persidohot tami Tuhan, melibat toko di ngulu nami, paturehon hutan nami, paturehon kuria nami, asa hami sadiri paturehon na dihami, mangasahon tangiang, dohot mangasahon mangidugugu siakko. Sahibai mahami Tuhan songon hala Israel na terpiliti na dihabuangan Babil. Tu dia pinasida maringanan Tuhan na do di bababuan. Tu dia pinasida maringanan roha haburjon na do di bababuan. Dan terpengaruh dohot budaya setempat, doh karakter setempat. Jalahot nasida marede di inganan habuangani songoni mahami Tuhan. Manang di dia pihak maringana totong mahami sibuan lasiroha, totong mahami sibuan akka nauli, totong matuhan pangalaho nami pangalaho nabadia dia lupamu, tu dia pihak hami maringana. Asa targor hami anak kaholongan mi roham naung pinaluam naung di perbadiahan. Ali tu hapar gugui mahami makongoluhon hatam dingulunam siganupar. Pasu-pasu masuk di ruas ni huriam di dia pindah sini maringana. Mobil ruas ni akai pagaran nauliat Tuhan. Meragam akka pergumulan di nasida. Meragam akka siahan siduluan di nasida. Adong akan nama lului parkarejo leon na dumingka di nasida. Adok Tuhan mangalului pangubation dia kaparsahitom patudu dalam tu nasida. Adok Tuhan akka mangalului dalam nadingkat dobi dia kaparkarejuan uru binasida Tuhan. Adong musyak kadadana parsikola na terancam alani COVID asir roham Tuhan leon habis syukur di nasida. Yaka amanami nanami lansia asir roham Tuhan di umur ni nasida na rentan penyakit leon gugur ni nasida do gajang ni umur asa totong di dai nasida Tuhan dengan dibasam di hatuan ni nasida jala molbui pangidon nami nang sudia ka keluarga nama kaholongi si gajang umur manian akka lansia Tuhan amanami do inanami asa gabe tarida Tuhan ngulu nong medai akka dengan dibasam di nasida jala gabe si pangalapan pu dan nasida Tuhan akka sudut na poso do takka si pangalapan akka hapor siap pengalaman iman Tuhan akka na poson akka manami do inanami Tuhan akka na toras pargugui manasida asa totong nasida gabe na toras namar hapor siap midaho manugunug yakka na konna dohot maluluyak kana rekod di tonga-tonga ni kebutuhan keluarga pasu-pasu manasida. Ali Tuhan nami akaruas ni huriam na mangido tuho mangido pangaribyomu ima inang nyonya sidalahi warna pitupulu di bagasa persaitom asiro ham Tuhan tata mainananon di parkilon na di hagalion ni daging saat diho mapasat tami nguluna alai kami mangido tuho mangilek tuho urubi ma inanamion nang songoni dongan nami Maria si hombing mangido Tuhan tuho mangelek tuho jaka pergumulan di tonga-tonga di perkarejuan ni nasida na diadupi noang asiro ham Tuhan saya pargugui ma ibana parbisuki ibana mangadupi jalan lehom ma Tuhan hagugu di nasida asa bu Tuhan sudi akka parukilonna gabe di ujungna di bagasan hadamion do lasiroha nasib koi langsung ni Tuhan di amanai besi hotang opu har karina duli di bagasan nangurang hipas ngasir raham Tuhan tata mama nami jala pasu-pasu mama nami asa tong merpakirimun na mangulu jala mangidugugu tuh saat diho mangulu nami Tuhan jumulu se sahami sedu sa palason nami asa tamahami anak haulongan ni roham di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuh amin. Mari dihita nomor 432 ayat 1 dan seterusnya rupa pengupilian 2A dan 2B.
pema piliata. Ali di bata amanami na di bonogijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon nadinggan do naso libasa nama liutus. Upasat tami masian nanilem itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohana marhite-hite tortim. Asalam hutadahami kodang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana di leon di Donira di pawataku. Mosadon gugur di Brodi salut artaku. Alia manami na di bonogijang. Sai penarbadia magwarmu. Sai ro maharajaonmu. Sai saot ma lomoni roham di bonotongon songon na di bonogijang. Lehon matuhami sadarion hauluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mamu di bagasar dame jalahamu ma pasu-pasu siang Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana bidaho. Idopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Oras madita saruna.